We all know when two elephants fight, it's the grass that suffers. Well, we've seen that Kumawande. Hello guys, welcome to Watch with the Wendy. Thank you so much for being here. Do not forget to subscribe and join us. Utata uMselekwe bephumile ke phume nabantwana bakhe celebrate i-birthday yakhe, and also weekend le beyoba introduce kuMethuli ii-siblings zakhe, abanye bebengamazi ke bizaba kokuqala bembona. Ufikile ke utata uMselekwe uhamba nabantwana bakhe bonke sitsho kuba kulo nyaka ufune ucelebrate nabo kuba kweminye iminyaka udla ngocelebrate noomama babo, but kulo nyaka ukhethe uba acelebrate nabantwana bakhe. Ufika late ke uLwandle noSne kuba bebestakhe kwitrafiki. Efika nje uLwandle wabe utata uMselekwe emenzela iintloni, announcer kwabanye uba uLwandle uzoba nomntwana. Bonakala engayithandi ke uLwandle le nto. uLwandle ku-reserved, uvele waphakama wakhangela i-bathroom apho ikhoyo. Uthi uLwandle ebengaziplananga uba abaxelele abanye, ebengazukutsho kuba ubuzawuba nomntwana, ebezawutsho umntwana sele ekhona. uLwandle ke I think le nto ayithethayo at least imake sense. I think he's just being cautious kuba kaloku kusekhona indaba ye-DNA. I mean, why would you announce something that you're not 100% sure of? uMangwabe ke uye WhatsAppa uMawande because bebona iweather uba iyatshintsha and is becoming cold, so befuna ukwazi uba baphi benzani and then basendlini na. First, let me clarify this. uMawande was not wrong for telling umamakhe uba baphi benza ntoni at what time. It's not that ebemceba utata uMselekwe like he is saying. Kids should always be transparent nabazali babo at all times, bangafili need yoba kufuneke bexokile. What I did not like, uMawande utatakhe xa isithi ubhlokhiwe ngumamakhe, uMawande was very happy. Ude watsho kwidayari yakhe nawe sambona uba uhappy ngokwathethayo kwidayari yakhe. Iyamvuyisa le nto uba umamakhe ebhlokhe utatakhe. Udathi the blocking part elindelanga ke into enje kuMawande kuba mna ndimgqibele ngilaa mntana uneentloni othanda ulila. But ke ubone ebazalini, abazali bathi xa bengquzulana bengavani nga-something, abantwana bangene phakathi. Abazali xa bexabana abantwana bathatha icala, and ixesha elininzi icala elikhethwayo lelalo mzali bahlala naye. So ndiyabona ke apha uMawande ukhethile and ayikho ntle into yoba umntana angene phakathi kweengxabano zabazali and then akhethe amacala. Uthi kwalo mntana bekumele igama lakhe nguThuli nothi uMethuli. Andazi noba isuka kuye nale information ayithethayo or umamele abantu abadala xa bethetha uphinde into ayivileyo. I-issue nento kaMpilo, uMpilo akafunanga uthatha uBaby Mat, wathi uphethwe yifiva yangathi uphezu kweagenda kongamfunquli umntana. Mna xa ndimbona uMpilo ayingomntu uthanda abantwana, andikhe ndimbone nje ephethe kwamntana. Azange ndakhe ndambona noba kaSinene kakade, azange ndikhe ndimbone uMpilo ephethe bantwana. Mhlawumbi ungumntu ongabathandiyo abantwana nje kwayena. Utata uMselekwe uthi uhlohliwe, uMakhumalo umhlohlile. Ebekhe wambona ethetha noMakhumalo ngefowuni phandle, so kusukuthi nguMakhumalo lo uthe ungakulinga uphathe loo mntana apha. Hayi, asazi into yethando nesithembu, malenze liphele sibone isizini elandelayo uba isiphathele ntoni. Ngoku ayifili sebeyayitsala, ngoku ayisenayo laa nto. Mayenze iphele lena. Enkosini bethu nananzana, phinde ndinibone kwividiyo elandelayo. Do not forget to subscribe to my channel. Thank you so much. Until next time. Goodbye.